Þú fær notaða draumabílinn hjá okkur. Bílasalan Höfðahöllin, Kletthálsi 2. Velkomin í Veitt með vinum. Í þessum þætti förum við á Austfirðina, nánar tiltekið í Breiðdalinn og ætlum að veiða hér í Breiðdalsá. Það alltaf jafn spennandi að koma að nýrri á. Nýir staðir, nýjar breiður, nýir hyljir og ekki svíkur að umhverfið í senn, hrikalegt og ægifagur. Breiðdalsá verður til þegar Tinnindalsá og Breiðdalsá renna saman. Fjölbreytileiki veiðistaðar þvílíkur að það má segja að hér fái menn sýnishorn af mörgu af því besta sem íslenskar veiðiár hafa upp á að bjóða. En okkur ekkert til setunar boðið. Við hefjum veiðina í neðsta staðanum í ánni, Klapparhyl. Klapparhylur langur staður. Efst í staðanum nokkur strengur sem breiðir úr sér í grunnabreiðu og neðst í hylnum dýfkar áin nokkuð og þrengist. Hún rennur á milli klappa og það einmitt fyrir ofan þessar klappir sem mikið af laxi liggur stundum á göngutíma. Það rétt farið að halla yfir miðjan júlí og nýjar göngur sjást í ánni á hverjum degi. Við hefjum veiðina í strengnum efst í hylnum. Það óhætt að segja að áin taki vel á mót okkur. Því eftir aðeins tvö köst fiskur komin á. Eftir snarpa viðureign laxinn dreginn á þurrt. Já, það bara í öðru kasti. Það að sunrise eða þú. Bara á gylltum krók. Neldan alveg. Og við mútti að fara í allan staði þetta fyrir neðan. En þetta veit bara gott. Yay. Fyrir ofan klappastrenginni krókastrengur. Þetta löng og falleg breiða sem vert að gefa smá tíma þegar maður veiðir neðsta svæðið.
Hér förum við yfir með tveimur flugum en verðum ekki varir. Skammadalsbreiða eru enn tvískiptur veiðistaður. Fyrir framan fossin smáhylur þar sem lax bunkast oft í og þar liggur hann alveg neðst upp brotið þar sem eiginlega breiðan tekur við. Á breiðinni sjálfri getur laxin tekið alveg efst upp við frissið og langt niður á breiðuna. Hér hefur verið mikið líf undanfarna daga og því góð vona að setja í lax. Undir Sunray Shadow á flotinu og hér ekki verið að strippa fluguna inn, heldur þverkastandi yfir hylinn og flugan fer að dansa niður eftir breiðinni á hraða straumsins. Hér þarf bara að menda línuna vel og vera viðbúin tökku. Og skammadalsbreiðan svíkur okkur ekki. Flugan datt niður upp við klettana hinum einn alveg efst við brotið og laxinn stökk á fluguna. Hér öðrum fallegum laxi landað á Sunray Shadow. Svo lyftar hann upp á sporðinum. Kimpef. Flottur. Á Skammadalsbreiðinu liggur lax allt sumarið og hér hægt að setja í stóra laxa. En við höldum för okkar áfram, enda margir nýjir og spennandi veiðistaðir en ókannaðir í ánni. Einarsýlur einn af þessum veiðistöðum sem gott að gefa smá tíma. Hér rennur áin í nokkrum litlum strengjum að klöppunum og getur lax legið í strengjunum við klappirnar í ánni, rétt fyrir neðan klappirnar, alveg upp við klappirnar í landi og niður eftir allri breiðinni.
Hér hafa verið teknir nokkri laxar í hólinu og við förum fyrir nokkuð þétti yfir staðinn. Við verðum varir við laxa á breiðunni, en þeir vilja ekkert taka. Það erfitt að segja til það hvenær veiðistaður að fullu reyndur. En eftir fimm flugur og góðan slurk af þolinmæði ákveðið að færa sig set og kíkja í næsta stað fyrir ofan sem Skjöldólfsstaðanes. Þegar maður kemur að Skjöldólfsstaðanesi myndi maður ætla laxinn lægja á breiðu fyrir miðjum staðnum en það breiðan alveg ómótstæðilega á að líta. En við fengum góða leiðsögn frá einum nafntogaðasta leiðsögumenni Breiðdalsár, honum Súta, sem benti á hvar fiskurinn liggur. Við endan á grjótklöppunum sem ganga út í ána og þar rétt fyrir neðan tökustæðurinn hér. Það getur munað öllu að fá góða leiðsögn við á sem veitir í fyrsta skipti. Þá tíma ekki eitt í staði sem sjaldan gefa laxa og aðkomin að staðnum eru rétt og líkur á að setja í lax aukast til muna. Og leiðsögnin mark borgaði sig. Eftir nokkur köst hefur verið sett í lax. En sumir laxar eru ekki feigir. Eftir nokkra snarpar rokur fer flugan úr laxinum og hann hverfur aftur í strenginn. Gunnlaugslaup eru tveir staðir sem oft gefa laxa. Tökustaðurinn við efra Gunnlaugslaup byrja við klappinnar efst og niður eftir breiðunni. Neðra Gunnlaugslaup rétt fyrir neðan og það öllu ólíkt efri staðnum. Hér snardýfkar áin fyrir neðan strenginn og hér getur fiskur legið alveg upp við klappirnar beggja vegna við og því nauðsynlegt eins og alltaf að koma varlega að staðnum og byrja frekar ofarlega í stað þess að eiga í hættu á að styggja laxa sem hér getur legið. Við eyðum ekki miklum tíma í Gunnlaugslaupin. Við höfum mælt okkur mót við leiðsögumanninn Súta, við veiðistaðinn Ármót og þar allar Súti að gefa okkur góð ráð hvernig best að veiða staðinn. Jæja, Súti, nú erum við hérna við Ármótinn. Já, þetta Ármótinn hjá okkur. Og þetta er þrískiptur staður, hann getur leiðið hvað, þú varst að tala skilin hérna? Já, maður byrjar alltaf hérna fyrir ofan, tekur skilin svona hratt, ef hann að ganga upp í tinnu eða ganga upp í hinna, þá hérna fer hann með skílunum og svo áfram uppindir í annar kor. Tekur maður þetta hratt af því hann tekur yfirleitt mjög vel þegar hann að ganga hérna í gegn. Já. Svo færir maður sér niður, hérna við endan á eyjunni, þá hægir maður á sér. Þá er þetta orðin einn góðu tögustaður alveg niður á grjótinu sem brýtur á þarna. Já. Og svo er pallurinn hinum einn, þessi spegill sem myndast við bakkan hinum einn. Já. Alveg frá honum og alveg aftur að rétt fyrir aftan grjótið, já, þá myndast svona rák yfir. Já. Þetta svona hlutur á klöppinu sem eru á kafi og þetta svona pallur í meira vatni, þá finnst honum gott að liggja þar upp á. En það svona 80% af laxunum er tekna fyrir framan þetta grjót, til hliðina við það og í rákina fyrir aftana. Ég ætla að fara með hérna, með Sunray Shadow yfir það.
Sjá hvað það gerist ekki eitthvað? Já, ef maður gera að fá að veita yfirleitt ef maður að veiða þetta og maður búin að fara með eitthvað flug yfir þá yfirleitt veit maður af honum. Já. Hann veltur sig að byltur sér eða stekkur og svo getur bara næsti flug að verið flugan sem að smellir sér á. Sunray Shadow komin undir og niðurinn í ánni bókstaflega kallar á að hér sé sett í fisk. Hér flugunni kastað vel yfir skilin og línan og straumurinn sjá vinnuna. Flugan flýtur eftir skilunum og út þeim aftur nokkrum sinnum. Og eftir skamma stund flugan nefnd. Laxinn í Breiðdalsá gefur hvergi eftir. En það tekið fast á þessum til að reyna komast hjá því að missa laxinn neðar í staðinn þar sem enn og allir að veiða. Neldi Sunray Shadow bara neðist í stanum Við ætlum að sjá hvort það liggi laxar neðar í stanum Súti gaf okkur góða leiðsögn staðinn og laxinn tók nákvæmlega þar sem hann sagði hann taka Við látum reyna á neðri hlutan í ármótum Og hann á. Það tók bara nokkur köst til að setja annan lax. Rétt við steinin þegar flugan var aðeins búin að dansa í vatninu, tók laxinn fluguna af mikilli hörku og enn og aftur var það Sunray Shadow. Þessi lax ný genginn í ána.
Fyrir aftan bakuggan löng röð af laxalús og halinn hangir ennþá á þeim flestum. Það má líklega telja klukkutíman á fingrum annara handar síðan þessi gekk í ána. Það sést vel á þessum stað hvað veiðileiðsögn getur skipt miklu máli. Þegar menn veiða í ám í fyrsta skipti getur það margborga sig að fá vana menn til að leiðbina og gefa góð ráð því veiðistaðir eru ólíkir eins og þeir eru margir. Súti hefur veitt lengi í Breiðdalnum og þekkir ána vel. Við fylgdum honum í neðri beljanda þar sem hann tók lax fyrr daginn og sá fleiri. Laxarnir liggja nær klettunum hinum megin rétt fyrir aftan Hvítfrissið. En þessir eru ekki í tökum. Flugan rennur rétt fyrir framan þá og styggð kemur að. Þá alveg eins gott að hvíla staðinn betur til að næstu menn eigi möguleika á að setja í þessa laxa. Við ætlum að enda góðan dag í Réttarhyl. Réttarhylur rétt fyrir ofan Skammadalsbreiðu. Þetta langur og breiður staður sem helst gefur laxa á haustin þegar að stóru höfðingjarnir leggjast í hann. Við byrjum að veiða efsta strenginn og vinnum okkur niður eftir ánni. Við ætlum ekki að staldra lengi við því við ætlum að sjá þá vinnu sem liggur að baki frábærum árangur í ræktunarstarfinu í ánni. Ræktunarstarfið í ánni byggist upp á þekkingu sem Þröstur Elliðarsson hefur aflað sér í gegnum árin. Afrakstur þess sést best þegar að veiðitölur eru skoðaðar, áður en ræktun hófst og eftir það. Áin að skila góðum heimtum og það ekki spurning hvort heldur hvenar þúsundlaxa múrin verður ofinn. Og það ansi stórt stökk í á sem skilaði 100 til 300 löxum ári áður fyrr. En það mikil vinna á bakvið þessa ræktun. Á nokkrum stöðum í ánni eru sleppikistur eins og þessi hér, og hafa veiðimenn verið kvattir til að gefa ræktuninni aðstoð með því að setja stærri laxana í kisturnar ef möguleikir á því. Þessi kista þess vegna vel staðsett við Skammadalsbreiðu. Hér hafa veiðimenn sett tvo fallega laxa í kistuna og Þröstur ætlar að flytja þessa laxa á nálægan stað þar sem laxarnir bíða til hausts. Það þarf að fara eins varlega með laxana og kostur er. Sér útbúinn tankur á vagninum notaður til að flytja laxinn og vel fyllt á vatni. Laxinn geymdur til hausts í stórum körum þar sem sírensli á köldu og fersku vatni heldur honum vel við þangað til fiskurinn tilbúinn til kristingar. Hér hefur nokkrum fallegum laxum verið safnað saman og enn nóg eftir að veiðitímanum. Með þessari ræktun hægt að tryggja áfram góðar göngur af sterkum seiðum og aukna veiði í þessari fallegu á.
Það stórkostleg upplifun að vera veiðimaður í svona veðri. Það margir sem ekki skilja það þegar menn tala góðan túr og koma laxlausir heim. En veiði snýst bara svo margt annað. Góður félagsskapur og fallegt umhverfið ómissandi þáttur í hverjum veiðitúr. Eftir góðan dag líka vel tekið á móti manni í veiðihúsinu. Húsið án efa eitt glæsilegasta veiðihús landsins, búið öllum þeim þægindum sem veiðimenn nútímans gera kröfur til. Hér geta menn slakað á eftir veiðidaginn í heitum potti eða í gufubaði og enda kvöldið fyrir fram að notalegan arininn í góðra vinna hóp og skipst á sögum af veiði dagsins. Og á svona fallegu sumarkvöldi þegar dagurinn kveður, langar mann til að eiga kannski eitt orð til að lýsa fegurðinni sem við manni blasir. En það varla til orð sem lýsir svona sólarlagi. Breiðdalsá á eftir að sitja í huganum langan vetur. Og það verður ekki hægt hugann fyrir maður glímir við lax við bakka hennar aftur. Var notaða draumabílinn hjá okkur. Bílasalan Höfðahöllin, Kletthálsi 2.